San Juan Kapitulo 15. Intuloy ni Jesus tinagsao. Siyak ti pudno apuon ti ubas, ket ni amak ti agayaywan. Pudden na amin na sanga adi agbunga, kendalusan na dagiti agbungbunga asanga, tapno at adupay ti bunga da. Nadalus kayon gapo iti panursuro kada kayo. Agtalinaed kayo kanyak, ket agtalinaed akmat kada kayo. No saan kayo ang maikamang kanyak, di kayo makapagbunga akas iti sanga asaan ang maikamang iti puon. Siyak ti puon ti ubas, da kayo dagiti sanga. Ti agtaeng kanyak ket agtaeng akmat kenkwana, adunto ti maibunga na. Tano awanak, awan ti maaramid yo. Ti saan nga agtaeng kanyak, maibeleng akas iti sanga ket magango. Maurnong dagiti kakasta a sanga ket maipuurda. No agtaeng kayo kanyak, ket agtaeng dagiti sao kada kayo, dawaten nyo ti anyaman na kayatyo, ket maitedto kada kayo. No agbunga kayo iti ado, may daydayaw ni amak, ket iti kasta, agbalin kayo nga adalak. Ayaten kayo akas iti panagayat ti ama kanyak. Agtalinaed kay iti ayat ko. Kasi ti panang tungpal ko kadag iti bilbilin ni amak, ket agtaengak iti ayat na, agtalinaed kayo met iti ayat ko, no tungpalan nyo dagiti bilbilin ko. Imbagak daytoy tapno tiragsak ko, adda ko makada kayo, ket nananay ko matiragsakyo. Daytoy ti bilin ko, agiinayat kayo akas iti panagayat ko kada kayo. Ti katanukan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isut pa nang ipaay na iti biag na para kadag iti gagayem na. Ket da kayo dagiti gagayem ko, no tungpalan nyo ti ibilin ko. Saan kayon nga ibilang nga adipen, ta saan nga ammo ti adipen ti araramiden ti apo na. Ngamibilang kayo agagayem, ta impakaamok kada kayo ti amin ang nangag ko ken ni amak. Sana da kayo tinang pili kanyak, no di ket siyak tinang pili kada kayo. Imbaon kayo amapan ken nagbunga iti ado, ket manayon kumati bungayo. Iti kasta, itadto ti ama kada kayo ti anyaman na dawaten nyo kenkwana itinagan ko. Daytoy nga rod ti bilin ko kada kayo, agiinayat kayo. Nuguraan na kayo ti lubong, laglagipan nyo asyak ti imuna aginura na. Nukukwa na kayo ti lubong, ayatan na kayo kumati lubong akas kukwa na. Ngamsaan na kayo ako ko ti lubong. Pinili kayo apanawan nyo ti lubong, ket daytoy ti gapuna aguraan na kayo ti lubong. Laglagipon nyo ti imbagak kada kayo. Saan na natanok ti adipan ngam ti apo na. No idadanasdak kay tumet. No tinungpalda ti saok, tungpalan dan tumet ti sauyo. Nga maramidan dan to amin daytoy kada kayo, takukwa kayo. Sanda ngamin nga amo tinangibaon kanyak. Awan kumati pakabasulan da no sa anak nga imay kan nagsao kada kwada. Ngamita, awanan ti pagpambarda kadag iti basbasol da. Ti gumura kanyak, guraan na mat ti amak. Awan kumati pakabasulan da no jak inaramid iti imatang da, dagiti banag nga awan sa bali ang makaaramid. Ngamita, nakita dan ti inaramid ko, ket guraan da kami adwakan ni amak. Nupay kasta, mapasamak ti kastoy tapno matungpal ti naisurat iti linteg da, ginuradak nga awan gapgapuna. Umayto ti mamagbaga, ti espiritu ti kinapudno manipod iti ama. Ibaon kunto kada kayo manipod iti ama, katagsaon to amang panagnek iti maipapan kanyak. Agsaksi kay tumot iti maipapan kanyak, ta nakikadkadwa kayo kanyak manipod iti damo.